Ehum konglong ahiring tangrakpen kachingkoi. Pini chitia chikloni phaisir cap arni anarlo porphai krehini ra chitima pormalom borpothar police station ke parlo notun bosti angdenalong Ehum Dimapur pen kebangbom baleno ahem konglong ke papar pigajo National Highway 39 anam piajo batai ke thomche pharlep phitposi pachinipon bontak kopai ke mipenajo bangtrok bangso ahem konglong along kachethap donatum thang arenga hukeso abelang posi birta ribdonlong Kachingkoi pit ahem konglong registration number AS23Y6744 lapen driver amen Rajkumar alang lihem Margareta pusi pangthekwan nonamat borpotha raikom asai khiatum si bangso ahem konglong chepare dengkondo arnam lang pipen jantor som terang report ni 7 noti Deopani College lapen arnam lang KCS hawaramai asai hem kimpon ji aphan karbing long termas council pen longlei kepekon pini chitia chikloni phaisir cap arni lakhain koirapli Deopani MSC constituency ke parlo Deopani College lapen arnam lang KCS hawaramai asai hem kimpon ji aphan karbing long termas council EM Amar Singh Kisoro EM Surjo Rongphar EM Mukut Mohanto MSc Sarban Telenga Anparta ingnam raikom asai khia atum adim maklong an kumridam bangso along Deopani College a principal Bolsong Rongphar arnam lang KCS hawaramai amai pu Edison Singnar Anparta arnam lang KCS hawaramai achun bang lapen kapre kethi atum bangso along chitongdo lapen RC jitten bangso asai ke pachun ponja phan singki chethan pon tangte EM Surjo Rongphar pen kaning jalam the ardu pon sina is karbing long part ke hula mangso district ke hanghut ke claim ka chipaduk dun samsung sing pen claim rapela atumalang tumhan ka chiki moye phan asabu part ta semanai pura song sing tuma proposal do lalo asi pini pu EM sar revenue EM sar banglo alam the ko forest man long klang dak lo asi ningarong parlo forest long le non prabdin penatum hirui nike bang di market po laso penangtan ana bangke College aphan panong pen lasong le bangke ayar kam claim mi pro lasi la college principal da dolo management committee ndo lang tum shooting pen claim po la shooting masi hala cultural room hantar sol enun po la pen part me toar pi dala bang thu po mati di foreign toar bang khoji lasi la sogi bika ong le pote dadak public utility bhana kapre ta kenang sotang mane parking aphan tame public toilet penceng lo kopi malada kenang sot public utility event mane langge soju no phan hotel kopi tanang kop he dukan on kop hala phonta dadak asubang thakmon polo pele he asila salam si singwai lo lasi churupalo yem revenue em ka hai hamoti so phanta local misi lapena koputa local lo yem monto ka hai ka dei mona churupalo lapena tum ka doi handa ka bang lapena part me forest department revenue department lapen college governing body to phanta churupalo arnam lang pipen jantor som terang report ni 7 notice